classes. No equal pay. No classes. No enhancement. No classes. Equal work. Equal pay. Abashomesa ba Arts omuri Kamwenge bayegaita aha bashomesa abandi okwesharinga obwo barikwenda ngu gavumenti ebongyere omushaara nk'oku yaakikoreire abashomesa ba Sciences. Okurugiirira aha bashomesa, gavumenti yaaba etabongyeire mushaara, tibaine ntebeekanisa ez'okugaruka omu kibiina kushomesa. Action for Upatu is still continuing please stay home. No equal pay. No classes. Enough is enough. Enough is enough. No classes. Humanity teachers matter. We matter. We are requesting the DO not to take teachers for humanities for granted. Itwe nk'abashomesa ba Arts nitukora omurimo gurikushushana nk'abashomesa abandi aba Science. Constitution yaitu ya Uganda Article 40 negamba ngu omuntu orikukora omurimo gurikwingana n'ogwa mugyenzi we ashemereire kuba nashashurwa bashemereire kuba nibashashurwa omushaara gurikwingana. When you look at we start with the diploma. Diploma noreeba aba science nibatunga million 220, aba arts nibatunga 700,000. That is a very big difference. Graduates, sciences nibatunga million 4, aba arts nibatunga 800,000. Science head teachers nibatunga million 6 n'ekicweka, aba abaitu aba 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 head teachers ba arts nibatunga million 2.26. Aba deputies science nibatunga million 4.5, aba arts nibatunga million 1.6. Mbwenu ekyatureeta hanu n'okugira ngu Kamwengye nka disiturikiti tukyari omu industrial action ey'abashomesa ba arts aba aba Uganda yoona. So eki DO yagambire kugira ngu Kamwengye karugamu omu industrial action it is a pure lie. Nshomesa wa arts, ninshomesa orujungu nk'aba nk'aba arts abandi it is also a humanity subject kandi ihanga ryona tukacwamu kugira ngu kuruga ebiro 6 mpaka ahi bari ahi baracweremu kutuheera sente nibwo turareke strike so I have to join my fellows. Enshonga ei twine nk'abashomesa ba arts ni gavumenti kwikara netu netu netuheereza enda neturaganisa ngu neeza kutwongyera emisaara bakamara bakatubiiha ebishuba. Akesharingo k'abashomesa kaamara esande ishatu kandi abeegi ba Arts obwahati tibarikushoma ahabw'okuba abarikubashomesa bari omu kesharingo. Itwe nka administrators nituteekwa kwija ahabw'okuba turi administrators ba arts hamwe na sciences. So aba science bo nibashomesa kandi nabo nibashomesa ezaabo eziri aha timetable. Gashakwa Anthony Atwine omuri Kamwenge.